Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Республикӑра паян 100 ҫултан иртнӗ 100 ытла ҫын пурӑнать. Ҫав йышра вӑрҫӑ ветеранӗсем те пур. Вӗсенчен пӗринпе Канаш районӗнчи Кӑшнаруйра ҫуралса ӳснӗ, унта ӗҫлесе пурӑннӑ Иван Васильевпа пирӗн корреспондент Алексей Енейкин тӗл пулчӗ. Иван Васильевич халӗ Шупашкарта кӗҫӗн хӗрӗ патӗнче пурӑнать. Ялта ҫулла кӑна пулкалать. Нумай пулмасть вӑл 100 ҫул тултарчӗ. Ҫак ҫула ҫитессе шутлама та пултарайман тет. Ветеран 7 ҫул ытла ҫарта пулнӑ. 1938-мӗшӗнче салтака кайнӑ. Украинӑри кавалери полкӗнче 3 ҫул хӗсметре тунӑ хыҫҫӑн килне таврӑнма хатӗрленнӗскере вӑрҫӑ пуҫланни пирки пӗлтернӗ. 24 ҫулти лейтенант Украинӑн виҫҫӗмӗш фронтне, танксене хирӗҫ ҫапӑҫакан истребительсен 739-мӗш дивизине лекнӗ. Вӑрҫӑри кашни куна астӑвать вӑл. Анчах та сасси шала кайма пуҫланипе мӗн каланине ӑнланма йывӑртарах. Ҫавах та тӑнларӑмӑр ветерана. Кама килӗ-ха? Кирлӗ мар, кирлӗ мар, никама та кирлӗ мар. Атте хӑйӗн вӑрҫӑри мӗнле ҫапӑҫнисене, ӑҫта пулнисене пӗтӗмпех ҫак хӑйӗн тетрачӗ ҫине ҫырса пынӑ. Ҫавсене питӗ интереслӗ вуламашкӑн. 41-мӗш ҫулта чаҫсем чакса пынӑ и фашистсем пирӗн тыла десантниксем пӑрахнӑ тет. И вот ӑна чӗнсе илсен те пӗр начальник, офицер старший, уна старший туса вӗсем вот ҫав десантниксене парашютпа сикнӗ нимӗҫ десантникӗсене вӑрманта тытса тӗп тунӑ. Ветеран ҫак тетраде ачисемпе мӑнукӗсем вулаччӑр тесе ҫырнӑ. Автобиографире чылай кӑсӑклӑ пулӑм ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Тетрадьре вӑл пӗр интереслӗ самант ҫинчен ҫырнӑ. Курспа Орел патӗнче вӑл пулнӑ оруди командирӗ пулнӑ ҫавӑнта. Пӗррехинче наводчик вырӑнне юлса вӑл хӑй самолет персе антарнӑ. Хенкель 111 самолетне нимӗҫсене персе антарнӑ тесе ҫырать вӑл ҫакӑнта. Ҫавӑн пирки ҫав персе антарнӑ хыҫҫӑн офицерсене, салтаксене награда панӑ тет. И уна темле манса хӑварнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Иван Васильевич Энтрияль хӗрӗпе ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем 7 ача ҫуратса ӳстернӗ. Ӗмӗрӗпех историпе географи учителӗнче тӑрӑшнӑ. Вӗренӳ ӗҫӗн отличникӗ паллӑна тивӗҫнӗ. Паян ветеран пурне те самана лӑпкӑлӑхне упраса ӑспа пурӑнма хушать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Яковлев.